ballai kumai. Woi, Sun bersinar, menyinari surya. Luar biasa. Cantik sekali. Cantik sekali. Siapa kan makeup ini? Cantik sekali. Oke, mantap. Oke, bosku dari Awak Tiromanda. Betul, cocok. Oke, luar biasa ini. Biar kami tahu bisa. Sama basiak. Halo. Oke, baik. Mantap, luar biasa. Oke, baik, kopi tuh. Oke. Baik. Nah, keluarga dari Lebani, Leatung. Apa, Buntao dan sebagainya dan sekitarnya. Luar biasa. Sangalla TV mantap. Oke. Oke, woi, ada Tante Sinong, luar biasa cantik hari ini, weh. Mantap. La timba'na padang di Buntao, padang di La'bo, padang di Rantau Batu, la timba'na padang di Pantila. Tabe kuporong petimba bulan siman, lumbang kubayanan karakayu nangka rokko suleng karara'na. Angga to langnganna unno'koi tangkean lamba' unnisungi kurapa'na, dai-dai nalai torro parerung unnisung to paronganan. Randu dombe manuna sae tama te tondok tang diumbu lan bilang-bilanganni, sipulu passanan tengko, siokkoran madatun dalan kaparenta. Ondong pitabe rokko suleng karara'na. Te diong barana' ma'kuli pindan, te diong rara' ma'dodo bambalu, unnisung massali alang bintin ma'kambuno nasane. Tabe sulle na gandang solonna bombongan tabe, angga tarung bulanna pangnganan gallang lolo sukan daurena to tumannun kada nene'. Pa'paeleanna tongkonan kada. Ondong pitabe kasalle marinni kalando kaondi sitang silolo lalamba la kayuanna. Tae' kupasalianna rinding kupaleko'na manangnga situru' passanan tengko sia okoran madatunta lan pantan-pantan kaokoran belanna. Tang la diupu lan bilang-bilanganni lomba to suke bulanni. Mintu'ki kupekatabe angga kupessimanni. Kukasiri' datuki massola nasang kukatangka ampulembangki angga mairi. Rapa' tallang bulan poko diong suleng karara'mu kalini kodo tilangi muallen ko pa'datu-datummu. Laku langi' kalua' inde alukna rampanan kapa' laku batara maluanganni inde sangka'na pa'sullean allo. Puang. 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 Puang Matua dao tangngana langi'. To tumampa rara'ta dao lisunna Batara Tua te dao Puang ma'rinding Puang ma'kulambu doti langi', Puang mangka umballa' lino kalua' umpalumbang langi' to paonganan. Te dao Puang kumombong ma'dandan maritik tumampa sakka' saeanna Puang mendemme' di kapadanganna digente' datu pasali rampan. Te dao Puang dipentionganni sukaran alukna dipellalundunni sangka' passalinanna. Kurre sumanga'na te allo ditanda balo, saba' parayanna inde kulla' ditoding rongko. Kurre sumanga'na inde alukna rampanan kapa' samba' toding parayanna inde sangka'na pa'sullean allo. Aluk bunga mellao langi' sangka' tipamula losson di Batara. sirenden, ma'kundai doti langi', ma'balusu losong siku, ma'sissin la'bi taruno. Dilolloan na manarang, ditendeng na paissan, dilolloan do mai tongkonan layukna nene' mangannai sangka' esunganna to dipotau bunga'. Merroro tiku tangkena lamban tasik wakana. Anak karaeng didadian pangngossonan doti langi' diti. Padang di Buntao' nalili' misa' ba'bana. Ia pangalolloanna lili'na padang di Belo Ara', tarik tiku randanna tondok to bangkudu tua to dio tondok dipobalimbing kalua' dipoloko tangkauranan. Sitoe lima tama te alukna rampanan kapa', sidekken lengo-lengo tama te sangka'na pa'sullean allo. Nadoloan to sipobayu-bayu kandaure maulin, namatalalanni to disalemban datu baine. Naturu' indo' to padadi. Lanangan dao te pue-pue rara'na dao te sondong bulawanna digente' Datu Sangallo. Belanna basse dio batang dikalena, panda dio tondon to batangna, mangka natoding bulanni anna sitammu tindo bonginna, anna silambi' mamma' karuenna. Pada talu tu narara', pada bombong na bulan, pada panglolloan sangka' pangngossoran doti langi'. Pada taru' bulaanna lindona bulan, lolosukan daurena barrena allo to dikasiri' datu mata bubunna, dikabanga ampu lembang tondon turunan. Ampang bilik sussareanna, eran di langi' kaesunganna, inang manarang nene'na, inang pande to dolona untandai padang balo' daenan kalebu batu lapparan, napapambendanni banua, naosokki sallea riri, umpepangkai gaun ussari pite deata. Anak panglolloan sangka' pangngossoran doti langi'. To membaliang dondan kila' ilan, to membaliang dondan kila' ilan tangngana tondok. Menggiri'i tiponi padang, mesero tiku batara. La kulambi' banua nene'na, la kudete' tongkonan to dolona, mintu' tondok napotondok, daenan napodaenan, apa den ia mani banua nene'na, tongkonan to dolona langngan tang nakambio santun inde randan dipodukku. Tae' dipasalen narinding banua nene'na mintu' tongkonan to dolona. La tatulak pangngando langngan Puang di Matua te dao to tumampa rara'ta dao lisunna Batara Tua kumua den naumba mintu' banua nene'na la liling bontong diong te alukna rampanan kapa', la tamben bala tedong diong te sangka'na pa'sullean allo. Simbolong manik lukkun loe rara'. Taru' bulaanna tongkonan pa'tagarian tempon pa'pararukan to dipotau bunga'. Digente' pesio aluk. Taru' bulaanna tongkonan diporara-rarana, dipobuku-bukunna, dipoaluk-alukna. Turiangna nene' mangannai sangka' to dolo lentenan panikuan. Taru' bulaanna sinene' parungo to lepong pindan te padang tuo balo'. Lolosukan daurena Datu Lullung. Ia taru' bulaanna tongkonan kaparengngesan sa'gu digente' pesio aluk. Nai titanan te alukna rampanan kapa', nanai tioton te sangka'na pa'sullean allo. Nanai datu ma'pasa', nanai karaeng ma'tammuan. Dipopasa' tarampakna, dipotammuan lu ba'bana. Makalima te simbolong manik taru' bulaanna tongkonan. Kurang jaringan ya, maaf ya, jaringan kurang. Nanti kita upload lagi. Sulu lolosukan daurena pata'ba to diba'gi pangkarapi dao mai banua Puang allo angina. Sipanglola ban pongke kumorro balo' tedong tungkasanganna pundu sarae pa'gantiananna. Ia to bendan Ma'bulo salampa rokko basse kasalle allo angina to ma'ao tangkelesuan tiladung rokko panda dipamatua tana tonna ditula' buntunna Bone. Tonna dilangda' tondon mane tena sendana bonga tonna bendan kada situru'na lepongan bulan kumua misa' kada dipotuo pantan kada dipomate. Ondongpi te simbolong manik tarung bulanna tongkonan Buntu Panga. Lolo sukan laurena tongkonan Puang Bulu Langi'. Lan lili'na padang di Kalambe, ia tarung bulanna tongkonan banua sura' digente' tongkonan Puang. Lan lili'na tondokna bala kaju kalando, naapi buntu batoa padang umpoulu, buntu Puang umpoengko bulan padang di Sinaji digente'. Pandanan sangwayan basse sangtempe tungka sanganna tondokna taranak banua a'pa' nalili' tongkonan annan pulona. Lokkon loe rara', panglolloanna tongkonan tiroan Sanggalangi'. Ia tarung bulanna tongkonan Kaparengngesan Marintang. Te dao simbolong manik. Melo pantarisanna tarung bulanna tongkonan Sepon Panga. Ia tarung bulanna to dikasiri' datu matabubunna, dikabanga ampu lembang tondon turunanna turiangna pantaranakna tongkonan Rante Bua, digente' tarampak kalua'na padang di Kaero, turiangna to dolo lentenan panikuan. Banuanna ditingara tuka' tongkonanna di Mantalulangan, banua di sura'-sura' bambana di Kalayan sulunanna, banua dirupa Puang daenan dirupa diata. Ia tarung bulanna tongkonan Buasan. Lokkon loe rara' pantaranakna tongkonan Bangla. Lan lili'na bassianinna padang tallu lembangna. Mengkendek tungka sanganna to lau tondok tipassare gayang tipalilli' bulu londong sumomba tempaya allo. Ondongpi panglolloanna tongkonan Tallung Lanta. Lan lili'na padang Mirandan Batu, tondokna Pong Kalua' digente' darang bu'tu la mangnga masuli' dadi to manalang, umpoya kumman ussangkala kutu manuk to bendan, pakorok londong allo angina tonna ma'lalong-lalong ambe'na bu'tu bulan, tonna ditula' doke buntunna Bone, tonna dilangda' tondon mane tena sendana bonga. Ondongpi panglolloanna tongkonan Kesu' Tua. Kente, dio lili'na tondok dipobalimbing kalua' dipolo'ko' tangkauranan, lili'na bangkudu tua tari tiburandanna to dolo lentenan panikuan turiangna. To manurun di langi' lolo sukan daurena to losson di Batara. Ondongpi tarung bulanna pantaranakna rinding daun ninduk sapan kua-kua diong lili'na padang dipaniki tarung bulanna tongkonan Bamba, tongkonanna sinene' Salle Karurung. Ia to bendan pembula badan allo angina to makamban to misa' pangngimpi, untulak buntunna Bone ullangda' tondon mane tena sendana bonga. Ondongpi panglolloanna tongkonan Rante, tongkonanna to Barumbun digente' tolle pong pindan padang dipaniki allo angina to untina tualle samaranna, tondok diporinding daun ninduk diposapan kua-kua. Makamban banua nene'na manimpa tongkonan to napotau bunga' te dao simbolong manik te dao lokkon loe rara'. Ia tarung bulanna lindona bulan lolo sukan daurena barrena allo. Bulan pangidenanna masak ilu-iluanna dao allo sangtampana bulan sanggaraganna. Barana' pa'todinganna lamba' sode-sodeanna merroroti kutangkena lamban tasi uaka'na. Ledi Sandaya dan Ruru tungkasanganna. Sia yo kalamba inde gayang pangalolloanna. To dolo lentenan panikuan, ia taruk bulaanna nene' mangannai sangka'. Taruk bulaanna to manurun di langi' lolo sukan daurena to losson di Batara. Gayang pangalolloanna pantaranakanna padang Tallu Lembangna tondok diborong-boronganni daenan ditandung-tandunganni pantaranakanna basse kakanna padang di Makale. Taruk bulaanna tongkon layuk tarongko, lolo sukan daurena tungga' ratu langi'. Sirintikina pariama. Ia pangalolloanna tongkonan Mamullu, taruk bulaanna Puang Bullu Matua. Te dao gayang diarru', te dao sarapang di mata pindan, ia taruk bulaanna tongkonan Buntu Tondon. Gayang pangalolloanna tongkonan Pantan. To lao urungan kalle-kalleanna nene' mangannai sangka' to dolo lentenan panikuan. Taruk bulaanna tongkonan Lonno'. Lan lili'na padang di Makale digente' basse kakanna padang Tallu Lembangna. Makalima te dao gayang diarru' lolo sukan daurena pantaranakanna to mamma' binamile ilan kulambu manikna to matindo balian ilan sane kandaurena to tangngurrangi arraka tangngumpedaelling mare korembasan. Nataranaka Bulliang Masabu nae pundoke ma'riu, nataranaka tongkonan a'pa' nalolloan limbu a'pa'na, nataranaka 20 sereala penanianna. Ia taruk bulaanna to manurun di langi' lolo sukan daurena to losson di Batara, turianganna tongkonan Kaero digente'. To tang diola boko'na, to tang dilombang tingayona, dikasiri' datu mata bubunna, dikabanga ambu lembang tondon turunanna. Pangalolloanna tongkonan Kaliba. Ia taruk bulaanna tongkonan Pararra. Gayang pangalolloanna tongkonan Ampang Bassi. Sarapang dianggilo turiangna pantaranakna tongkonan Lebani. Ondongpi pangalolloanna tongkonan Penanian. Taruk bulaanna tongkonan Pa'tandukan. Lan lili'na basse tangngana padang di Sangalla', padang to ma'dunga salu to ma'kalo simisanan. Inde gayang pangalolloanna pantaranakna padang di Buntao' digente' to diba'gi aluk ma'lalong-lalong to dita'ge-ta'gelanni sangka' makasea-sea. Lili'na batang penanian nalili' misa' ba'bana. Taruk bulaanna tongkonan Kata. To diong tondok nataranak uma ma'kambuno lubu' nalolloan panompo tanduk doke-dokean tandung siulunna langi'. Te gayang di mata pindan pangalolloanna tongkonan Tanete, ia taruk bulaanna tongkonan Buntu. Pangalolloanna tongkonan Baraba banua Sura'. Taruk bulaanna tongkonan Pararra. Mintu' banua nene'na tongkonan to dolona lan padang di Buntao' tae' dipasaleanna rinding. Ondongpi taruk bulaanna pantaranakna padang di Puisung kalua'na padang di Kesu' dipopali pukaisinna tondok di Beluara tarik pikurandanna to Bangkudu Tua. Pantaranakna padang di La'bo' digente'. Mi nalili' babangan na'pa. Ia pangalolloanna tongkonan Banua Lando digente' Sokkong Bayu. Tongkonanna Palinggi, to ma'bulo sanglampa lendu' rokko bassi kasalle alloangina, to ma'awa tangkelesoan tilado rokko panda di pamatua tana. Unnindo' pesang lele bani unnambe' karakayu nangka. Ondongpi pangalolloanna tongkonan Galampa. Dao gayang diarru' pangalolloanna tongkonan Po'pong. Taruk bulaanna pantaranakna tondok napelele to mambela naissan to toyang tondok to dio lili'na padang dipobalimbing kalua' dipolo'ko tangkauranan, taruk bulaanna tongkonan Kesu' Tua dio padang di Ke'te'. Lili'na padang di Beluara tarik pikurandanna to Bangkudu Tua. Pakapanna pangalolloanna pantaranakna tongkonan Tallung Lanta, lao lili'na padang di Randan Batu. Makamban banua nene'na, manimpa tongkonan to dolona, mintu' banua nene'mu tongkonan to dolomu, tae' dipasalenna rinding ke denpi tang na'tikan inde dara lingko to lilaku. Te dao gayang diarru', te dao sarapang di mata pindan. Diarru' pa'kaleanna Abraham Surya Andi Lolo tungka sanganna. Denna upa' mipoupa', paraya mipoparaya, namanda' pepori manra'na lu'na rampanan kapa', bintin pamakibintinna sangka'na. Pa'sullian allo napori marra' alukna Puang Matua, napamakibintin sangka'na Puang Ambo-amboan. Siulu' massola dua, Abraham Surya Andi Lolo sola Lady Sanjaya dan Guru. Kita ma'kada Toraya, pepasan kada to matua dianna batu silambi' dao mai tongkona layukna nene' miponene'. Belanna iate kamu, sule langngankomi tongkonan langngan banua umpulu' rara buku, tallang mamatapi ma'pasisara. Denna upa' mipoupa', paraya mipoparaya. Puang la urrennenkomi rekke tambona limbong, la umbalaenkomi rekke sapanna minanga. Napamamma'komi rokko kalimbuang boba, napamatindokomi diong mata wai tang sore-sore. Na langngan allo pada langngan tua'mi, kendek bulan pada langngan paraemmi, langngan ungkallo tangngana langi', ussepa lindona bulan, unnala ma'lolo sunnayanan. Ondongpi denna upa' te allo la tapatu lako, nabagikomi Puang to tumampa rara'ta te metakinan pia. Milangngan ma'sompo, ma'kepak ma'takia' patamalim ampo salako-lakoan, ke sonda tekken bassi lento-lento isinna massalullung bura-bura. Tontong matua induk langngan banu karurungan. Ondongpi denna upa' te alukna rampanan kapa' la napomanda' aluk tallu lo napobintin a'pa' tauninna. Napomanda'i tambona limbong, napobintinni sapanna minanga. Mirokko ma'titian tampo diong uma ma'kambuno lumu', natontong polanganni pare tallu bulinna, napobintinni kata tallu etengna. Ondongpi napomanda'i te mai balana tedong, napobintinni bontongna karambau. Napomanda'i te mai dedekan palungan, napomasassiri manapa'i te mai bonde matua ilan pangkung marapuan. Ondongpi napomanda'i te mai kanuku diarru', napobintinni te mai petanda masiang. Denna upa' mipoupa', paraya mipoparaya. Manda'komi la umbose lupimmi lian dae lan tumbu kumuku. Umpellambi'i tondok malompo masapi ma'ilalan baitora, misule ma'ponno sepu'mi ma'lembang kalilingmi. Mitontong untua' abarra'i tama banua nene'mi, tama tongkonan to dolomi. Kumua pepasan kita ma'kada Toraya, tang la malingki' tama banua nene'ta, tang la torro to kalilingki' tama tongkonan to dolota. Natontong diorongi lao rakka'mi, dipilai ta'bi tarunomi. Tontong dipopasa tarampa'mi, dipotammuan luba'bami. Orong-orongan to topo, pessimbongan to talo tambuk. Denna upa'mi susi tonna nene'mi. Tento turan to dolomi. Manarang mantanan lamba' umparorak karuaya, unnoso sendana toding. Manarang umpabendan dua ongan dao malangka'na buntu, urrannu tallu pellalundungan dao layukna Pung Talambo Tanete, pentionganan tau buda, pellalundunganan bolo mapapa. Kurre! Kurre, kurre sumanga'na parayasanna rampo toding sola nasang. Lako siulu' massola dua tomatuanna pada malinna tabe'. Iyo, tabe' sisondaki si, iyo, sama kamu tu datu sangamo te, jadi nongkrong hukum. Ya. Laku buang tabe' inde aku tali-tali manu songko' belananan. Kamu diatangku sarapang lendu' langnganku, sambona te mai ulelean, makambanni mani te pesaluna rampanan kapa'na lenna pesalu tondon to batangku. Na tang manda' kupobala golong, na tang bintin kupokulambu bamba pena, inde na mangku kumba mangore tanda tinarang kumua. Tannian ampunna kada kabuenanna bisara belanna tang kulambi' patempon dio oto'na ada' ditanan tallang dio mai nene' manganna sangka' dolo lemperan panikuan. Kada manda' ilan tandunganna, bintin ilan sabunganna, kada manda' ri temporian tali bangla' dianna batu silambi' dio mai nene' manganna sangka'. Kupasitonda pelalan, kupasitoto pelalan ada'na rampanan kapa' sangka'na kaso tumambe. Laku to lelangan salo eran nene' sang basse pelalan tabe', kulan bokoku siman rara' tingayoko, tabe' parandena te tondok siman tangdanna te pangalion, tabe' allo tabe' bulan siman kabarrean allo. Ba'tu pira-pira batu tonoran gau' rampanan kapa' la taola lan te kulla' dipemarassan, ma'pempissanna iamotu bungkaran kada tu sementara lumingka ma'penduanna. Imbona rampanan kapa' ba'tu panganta' rampanan kapa' mangka manampa' kusuayan, ma'pentallunna sangbuku dong buku kana atau ungkapan hati keluarga tu la naparampo siambe' Puang Danduru. La ma'pennapa'na to sikapu siri' ba'tu sia sangkapu rampangan. Halo, Bunda-bunda. Kada. Jangan mi. Oh, kenapa bisa? Nah, tidak dibayarkan nanti kalau tidak kusyuting. Iyo. Bapak Gilang Tamireno. Ma'pellimanna tari-tarian, tari loko, na ma'pennannanna istirahat, istirahat doa. Yang malambi atunna na ko sikammu di bulan depan, tapi ko sikambi aluk mello langi', ko singko sangka losson di Matara. Wa kami sangalla makale, tabe' ta'mo ki sempat na lampo kale kumua tu jemaat nanai te siulu' do yo. Jadi, la suleki' lako tonoran gau' rampanan kapa' ma'penduan iamotu ungkapan hati keluarga, ba'tu sangbuku dong buku kada, kada, kuliah sumanga' la naparampo diatanta siambe' Puang Danduru ma'pellima, lako mala'bi'na siambe' Puang Danduru ma'pellima wattu disorong lako kalemi. Kurre sumanga' tu wattu sia kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera buat kita semua. Selamat siang menjelang sore. Tabe' lako lolabina torro ambe', torro indo', maondonganna torro ambe', to parengnge' sisola mintu' sangayoka malutena, lalanna te lepongan tondok, la bu'tunna jomai batu pira-pira pentutuan. Tabe' lako mintu' pekapuangan tu bu'tu jomai tallu lembangna sia lan te lepongan tondok. Tabe' lako lo mala'bi'na Bapak Pendeta sisola mintu' majelis gereja, lako lo mala'bi'na to ma'parenta, belanna yang kutiro-tiro te utamanya to ma'parenta lembang sia desa, tarru' buda te hadir te. Sia lako kita mintu' rumpun keluarga. Kukua, la mekatabe' tingayo boko'ku. Anna ma'rinding pala' la pekanan kairingku lako kita mintu' rumpun keluarga, la keluarga karena rarabuku, la keluarga karena langki lu lepongan tondok, sia keluarga karena lalu simisa-misa organisasi ba'tu dikua kombongan. Sebelum kupatarru' tu tugas sia tanggung jawab tu disorong lako aku, sitongan-tonganna lan te kasirampunanta te, denpa nene'ku, den dukapa siulu'ku, tu la bila jelas ke yang bendanan itu apa tu disorong lako aku, tetapi sebagai pimpinan keluarga besar Danduru, tantu tanggung jawab iato la kulaksanakan sesuai dengan apa tu bisa kuparampo lan tangnga-tangngata massola nasang ma'tallang allo totemo. Sebelum ke'de'na nina, den bisikan nakua 10 menit. Tetapi mungkin kesempatan ini saya akan lama bicara, oleh karena momen seperti ini jarang-jarang terjadi. Bunga-bungana jomai mintu' rumpun keluarga. La menta'da maaf lako kita mintu' massola nasang. Ke denni tu hal-hal tu mungkin tae' na sesuai dengan harapanta. Salah satu contoh kapa'dokkoanta. Tantu dengki tu ma'dokko tae' na susi kapa'dokkoanta ke jioki lu to inanta simisa-misa. Apa ko susi mato, tantu tatandai sia kamu mintu' sola nasang la mipahang tu iannato. Sekali lagi, mewakili seluruh rumpun keluarga, teristimewa adikku massola dua, sisola tomatuanna. La menta'da maaf lako kita mintu' massola nasang. Ke denni tu hal-hal tu mungkin nasa'ding talinganta, narasakan batang kaleta, iaraka natiro matanta, tu mungkin tae' na sesuai dengan harapan kita. Biasa ke tau ma'ulelean, ma'kurre sumanga' dolo. Tapi matumba kupadoloi tu permohonan maaf. Belanna kutandai sia kirasakan kami keluarga. Kumua buda tu hal-hal tu mirasakan tu kamu indo' ambe'. Sia kamu massola nasang tu mungkin tae' na sesuai harapanta. Sekali lagi, mohon dimaafkan. Lan kesempatan iate, susi kabiasaan ke den kasirampunan. Den bang tu keluarga bendan buang sangbuku kada sangpati kanna bisara. Iamotu ma'kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang. Kurre sumanga' ma'pempissan la kupatingo lako adingku massola dua. Belanna tatandai sia taissan kita massola nasang. Kumua tantu ia umpamulai tamane sitammu susite. Karena tae'mo nasusi tonna lino dolo, biasa nakua te mai to manarang sia to massikola, kumua jaman sitiru buaya. Jadi, kutolepa lako kamu adingku massola dua, kurre sumanga' tu kasipatuammi. Naurunganni pasirampungkomi keluarga ma'tang allo totemo. Kurre sumanga' lako kedua rumpun keluarga. Tu nala kesepakatan sehingga pelaksanaan perkawinan dilaksanakan hari ini. Kurre sumanga' lako Bapak Pendeta tu mangka melakukan pemberkatan nikah. Sisola mintu' majelis gereja. Tu ba'tu mungkin sangtette' lendu'na mangkamo dipassakke tu tananan dapo'na. La menggirikna lako adingku massola dua. Kumua pesa'dingi meloi, palannarai tu apa tu napokada Pak Pendeta ni. Biasa kusa'ding kumua Apa yang dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Walaupun kenyataan juga banyak. Kita harus akui itu. Tetapi lako kamu adingku massola dua, to mandai tu apa tu nasampaikan Pak Pendeta ini. Kurre sumanga' lako ambe' lan te lepongan tondok. Sisola mintu' rumpun keluarga. Tu tang mekataka sia tang mekaboyo. Umpogaukanni, unnangkaranni tu pengkarangan. Naurunganni bisa tangai ma'dokko tu kita rumpun keluarga. Sitaruna to, la sulena' lako adingku massola dua. La kukua, la mipopentiro tu matammi, mipajalanni tu pa'tangngarammi, mitiroi te keluarga rampo, tu rampo turun nala bahagian. Lan te kesempatan iate belanna mamali' sia naporannukomi. Oleh karena itu, lako kamu adingku massola dua, da mipatorro salai tu rannunna keluarga. Kutolepa, da mipatorro salai tu rannunna keluarga. Susi dina yang kusa'dingi, iate kamu te umboe buda tu tongkonan, tu tongkonan kalelean la ke kita ma'kada Toraya, tu mipotongkonan. Karena itu, jaga harkat dan martabat keluarga. Jaga harkat dan martabat tongkonan dalam membina rumah tangga. Saba' iate kamu te to ma'rara tikukomi. Ma'tondok lako-lakoan, umboenai tondok, den bang tongkonanmi jo. Iamoto sebagai pimpinan keluarga besar Denduru. Lako kamu massola dua, jaga harkat dan martabat keluarga. Apalagi tantu tapaham sia kita, taissan tu kita massola nasang. Kumua antara iate inde te lepongan tondok na Sangalla', kusanga tae' kuparallu lan jelaskan di lan kesempatan iate. Tantu la'bi mipaham tu kamu, te ambe'ku, indo'ku, sia siulu'ku, tu ma'dokko. Kumua, umba nakua kaitanna, umba nakua kasikamaliranna antara to Rantebua na to Sangalla'. Iamoto lako kita mintu' rumpun keluarga. Di mana pun kita berada, sebagai pimpinan keluarga besar Denduru, menyampaikan kepada seluruh rumpun keluarga, kumua umba-umba ina la tangai, tatontong jagai tu harga diri keluarga dalam artian yang positif. Kemudian, lako kita mintu' rumpun keluarga. Umba-umba nangai tu keluarga membutuhkan bantuan, tabisai tasibantu. Belanna tantu tae' na bisa dipogaukan misa' penggauran, sia tae' na bisa ditangngaran tu misa' pentangngaran, ke tae' na disitangnga melo-melo. Termasuk ke denni tu lan lese-lese harkat dan martabat keluarga. Kewajiban kita sebagai keluarga harus membela sesuai dengan kebenaran yang ada. Iamoto, lako kita rumpun keluarga. Umba-umba la tangai, mari kita jaga mulut, jaga kaki, dan menjaga hal-hal yang mungkin bisa merugikan keluarga besar. Terkelo dia. Terkelo dari belakang. Iamoto, tu mungkin apa tu bisa kusampaikan dalam kesempatan iate. Walaupun na budapa acara la dilalui, tetapi lewat kesempatan ini saya berharap kepada seluruh rumpun keluarga kiranya tertib mengikuti seluruh rangkaian hari ini. Karena iate allo iate memang sudah diperuntukkan untuk hadir di tempat ini. Halo, halo. Sebelum Halo. Halo. Kupasule lako pemandu acara te corong. Ayo, Curel. Halo. Karena buda-buda komite keluarga besar Danduru kutiro, saya berharap sebagai pimpinan keluarga, kita jangan pulang dulu, kita saling silaturahmi sebentar. Karena mungkin banyak hal-hal yang mungkin bisa kalian sampaikan ke saya untuk saya laksanakan sebagai pimpinan keluarga. Sekali lagi, jangan ada yang buru-buru pulang sebentar. Sepanjang kalau merasa keluarga dulu. Tapi kalau tidak, silakan angkat kaki. Mantap. Ini penegasan sebagai pimpinan keluarga. Follow Boy Stolintin ya, di Facebook saya. Oke, bye. Keturunan ada dulu. Bening, bening, bening. Nah, mantap, mantap. Berkilau apa? Dan kesempatan iate. Apa tuh? La ma'kada lako kita mintu' massola nasang. Kumua, belanna aku te to tampa lambi' sia tang maumpu kada-kada. Denni mani kadangku tibaimbingnga, tilengko pamisakan. Anna ta'pamo tang ma'bua tangnga, tilende matanna wase. La rannuna' memmase-mase, la mempala patamali. Ke palalu mokkongki' lalanta, silele tu mete bajota. Mintu'na tu apa tu nalambi' randan dipudukku, sia natokan tongka dililaku, tu tang mangalangina lalu painawanta massola nasang, la kukua, tapairiangi mambela. Ba'tu tabuanganak karokkosan massolo', nanuranni uai tama tasik kalua', iaraka tatananni kamandalan-dalan rokko mangapina tana, tapaipinni batu mapimpang. Denno upa', tapaupa', paraya sama-sama. Lan te allo la dipatu, te kulla' la ditingayo, natontong bu'tu kasiporannuan, mempayan nenne' kasikamaliran, lan lu alla'na parapuan, tondok sia kombongan. Na lako kamu mintu' keluarga, kepada sulekomi lokko lalammi doa adinda berdua, kumua mudah-mudahan mi rampo salama' lako to inammi na tarimakomi sayangmi masing-masing. Bagi yang belum punya sayang, silakan mencari. Padamo to, kurre sumanga' corong iate kupasule lako pemandu acara. Oke, bawa makan. Iamoto tu kada sambuku dong, bukan tu. Na kurre sumanga' la te ada musim masuk. Nah, saya masih di Tuhan dulu. Ibu Risma, sakit, masih tengok. Ya. Tongko luka kami la tabe' rokko terima labina to sikambi', apa masero. Menurut kata Kepala BLN, Ibu Hanis Abdullah, atau pimpinan, atau yang mewakili. Nah, atas nama keluarga kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran untuk memberi doa. Langngan salu eran dan sama sibelalan. Kada sangkapurampangan ba'tu sikapur siri' yang akan disampaikan oleh Siambe' Pongbarumbun kepada bidang waktu. Persilakan. Ya, lako ambe'ku. Iya. Pio selesai, Mbe'. Iya. Pio selesai deh. Selaku mentor ba'tu guru. Iya. Oke. Dikande terkait deh. Apa itu? Oh, iya to dikande te le. Jadi rasa anu te, rasa kertas. Ya. Oh, rasa kertas te. Hai, mantap. Nah. Di anu cuci mulut to. Ya, di selian cuci mulut. Dipake masih mulut tak kira kuman dia to. Cuci mulut le. Ya, ya, selian cuci mulut te, guys. Nah. Apa itu buah-buahan disanga cuci mulut ya? Iya, ya, betul, ya, betul. Le. Iya, ya, betul. Kau tahu buah-buahan dipakai cuci mulut. Nah. Iya, kan di buah-buah. Iya, tisu iya. Langngan Puang to tumampata. Kurre sumanga' lako keluarga besar kedua mempelai. Umbena kepercayaan la umparampo kada sangkapurampangan ba'tu sikapur siri'. Sangkapurampangan. La kukua tabe' lako angga to dikasiri' mata bubunna, dikabangnga' tondon turunanna. Pekapuangan sindo' siambe'. To parengnge', to ruan ambe', to ruan indo', kasalle barinni' sitangnga silolo. Apa tu napokada beliau, Puang Danduru nina, sitonganna ke kuissanni kumua ia bang sia la napokada to. La kukua andi' omo tu aku. Tetapi telanjur iate kamu sola dua, iate Surya, pissanna' 11, pissanna' 11, pissanna' 12. Susi duka te pengantin perempuan. Iatonna take'de' nina mintu' tau jong mai lepongan bulan matarik allo, nakua la malekan sau' Basten. Ternyata iate tanai rampo masi Toraja Utara. Sekilas tentang Tongkonan Sa'ku. Tongkonan Sa'ku dibangun oleh Dibangun oleh Datu Lullung sibali Puang Pakulla. Iate Tongkonan Sa'ku ditulak tallu. Natulak Palodang, natulak Kadatuan, natulak Sindo' sia Siambe'. Ianta ma'kada Sindo' na Siambe', da'dua tondok tu paling tenar. Sindo' jong buka, na Sindo' lan penanian. Sindo' Lai' Balamba. Iate Tongkonan Sa'ku penjaga ba'tu menjadi hakim tentang tata batas kabupaten. Iatu sebelah baratna Tongkonan Sa'ku Luwu'mo iato, iami tiberu inde te rokko Sangtengkan Luwu'. Luwu'. Dadi iate tongkonan Saku merupakan hakim. Jadi iate tongkonan Saku tae' na bisa dinai sisala, dinai ri umpemeloi kasisalan. Iatu Datu Lullung keturunan Raja Luwu. Iatu Puang Pakulla perpaduan Kaero Buntao dari Tallang Sura. Dadi iatu napokada beliau, Puang Danduru nina lako kamu adingku sola dua, itu betul. Ia manna kinai binti penasi di saba' ne Puang Danduru menjurus lako keluarga Danduru. Na patang tepo komi karua lesona 16 dalukna 32 bidangna. Jadi kamu sola dua te, la mijagai tu Kaero, la mijagai tu To' Katapi, la mijagai tu Tarongko, la mijagai tu Kata Buntao, Buka Buntao, Bamba Buntao, Rante, dan sebagainya. Tang dipokadami indena mai. Dadi iate kamu sola dua, napokadamo ne Puang nina, iatu nomoro misa' la mijagai, da' mipogau'i barira sangpiak. Da' mibarira sangpiak. Saba' to sule langangkomi banua, denni mani' mieremi. Ya, da' mibarira sangpiak. Iatu siulu'mi, nene'mi langsung sangindo' sangambe' pata'ba inde te lanna' lalle bani. Parange jong Buntao, langsung siulu' kandung. Ya, bang, to? Terus selanjutnya, belanna iate Salili sibali Puang Tumba Arung, ndadian Pasu yang sae lan Rante Bua. Bati'na to Barumbun sola Salle Karurung. Dako' pami diben saluan nene'. Iatu tongkonanna to Barumbun jong Rante, tu napokada anakku Pak Wawan, ina, la dipalesso manu'-manu'na, la iperokki. Jadi, iatu Salili bati'na to Barumbun. Kebetulan den bosku, ketuangki, mama'na Laso Bandaso, ketuangki aliansi ada', mintu'ki masyarakat ada' umpoketuai. Ya, ke tae' sisa kalangan Mama Laso. Da' tatang hadir jong Paniki. Karena iate Paniki. Mantap. Nanai Salle Karurung sola to Barumbun. Nanai Salili, nanai Tumba Arung, nanai Pasu. Mandu pisau ne pegalan doi Barumbun ne. La kebisai khusus lako Ibu Ketua Aliansi Masyarakat Adat Toraja, Masyarakat Adat Nusantara Toraya. Saba' takua buda-buda pa'inan lan Sipili, nambai melong liu ke hadir. Na iatu rinding lu jong mai. Kira ta tako' ki terek ke lalan. Le, tadi kita ndo. Makan kami. Jadi, iato tu mungkin kuparampo, kutole pa lako adi' sola dua, kumua iatu dipori te allo tangia kamu manna sola dua. Tetapi umporiki da'dua pa'rapuan kapua. Oke, apa dia angkumu? Nasanga bahasa Pantilangna nakua, marriage does not you need only a man and a woman, but also you need to be families and to bahwa nilai-nilai yang terkandung di balik perkawinan suku Toraja tidak hanya mempersatukan seorang laki-laki dan seorang perempuan, tetapi sekaligus mengikat dua rumpun keluarga besar, bahkan dua budaya besar. Baik, yang mana tuh bisa Tempel iare. Merantau daka cewek. Pepasanna keluarga inde tongkonan sa'bu, kita mintu' keluarga. Ke lumokkoki' lalanta tu mai te pa'gulinganta. Nakua berpesan Pak Lembang. Nakua hati-hati di jalan, apalagi yang berkendaraan hati-hati di jalan, karena keluarga lagi menunggu di rumah. Kurre sumanga' apa ada motor. Ya, oke, boleh bikin deh. Ambil lalanta. Ambil kita lalanta, tak ada kumande. Iya, nah. Ya, kurre sumanga' lako sendebo Marumun. Sayang. Bure itu keluarga menonton te. Napa kalau pusat kita ya. Belanna nalambi' tanggalona di bulan Kasiru karena masih tamu di bulan Padang, tabe' lako adingku siulu' tu ma'tari-tarian, belanna solo malote na tako ia to, mamusa mabuka doa ya, ya. Jadi, buda mo te mai nene'ta tingko. Mamusa buka doa ditiro. Jadi, sabbara' ko muda ko bagi mangka ki sitamu burana Padang. Marusa mo, mamusa buka doa ditiro Rudi te ke. Terus apa pikir? Rudi makan apa? Ini, Columbusnya Ompit. Columbus ko itu le. Columbusnya Ompit itu. Mantap. Rudi makan daging, makan, tidak makan sate ke Rudi? Tidak. Sate ayam. Ayam. Oh, baik. Mantap. Rudi makan sate sama Sidong. Bagaimana Sidong menang, Mika? Menang, Sidong. Mangiru, oh, da do mulalan tiro Sidong, kita mentako, menurut dia. Ah, na lama oto ki ado. Mobil saja. Iya, mobil saja. Nah, oke, weh. Ah, ada boleh mikande, bosku. Boleh mikande. Wala den tangala mu dikande na kapukale. Iya. Masih aku tak apa ya. Hati-hati jalan. Oh, iya. Oh. Ya, tunggu yako, make baru mikande. Weh. Buku rapat ya, muti kami dulu ya. Ya, nanti. Oh, oke. Ayo kan ya, Pin? Oke. Nah. Oke, guys, ya, boleh mikande, bosku. Bagi yang sementara makan, yang sudah makan, dan yang akan makan, nah, bersyukur bersama-sama karena hanya berkat Tuhan. Oke. Ya, mantap. Mantap, saya dulu kita Ompit. Ya. Kamu sobat kedua itu, kan? Kami bersyukur kepada-Mu, Bapa di sorga, untuk sukacita yang luar biasa Engkau berikan kepada setiap keluarga. Weh, mbara ada kulit sepatu te, guys, ya. Oh. Nah, sengkio window lingga dong kita, guys, iri te, weh. Menyaksikan kemurahan Tuhan dan menjadi saksi bagi satu Bagaimana ini? Weh, marah lagi neneknya. Nanti nih, lihat kalau begini warna nyompit. Dan kami juga bersyukur untuk berkat-Mu yang boleh disediakan oleh segenap keluarga. Singkion, tidak, Cek. Baik yang akan menikmatinya, bahkan Tuhan, ketika kami kembali ke rumah kami. Oke, weh. Makan, silakan. Silakan menikmati. Mau ke mana itu? Sini. Sini. Oke, berembun. Ya, mantap. Oke, guys. Woi. Woi, ona tolio, mereka ronde kidu, mereka yote. Halo, Pit. Ronde kedua. Ronde kedua boleh inde te, guys. Na ya piki kande ke bingka pangamboran. Iyo. Sarapan le. Iya, mani sarapan ya pa di Jabolo. Oh, dia ma. Ronde kedua kan dia ma. Oke, guys. Hey. Wah, ini mantap. Lagi kolong sini. Ini sih kosong. Aduh. Ah, sate bosku, anu. Sorry, guys. Ini lagi ada sate. Weh, pira ya? Inde. Oh. Iya. Lagi mo. Mande mo ko, apa jatuh ko, membela lanta. Iya. Oh, maka ini le, kalau muslim le. Nah, aku mandi tu. Oke. Oke, guys, ya, silakan menikmati. Silakan makan. Mande. Oke, lali ki Pak Biong. Iya. Lali kan ki Pak Biong. Ya. Makan, guys. Ya, pemuda makan deh. Yo. Iya. Mari kita makan. Oke, kita sarapan sore. Oke, guys, lagi berapa? Kurang semangat.